Melody Luz y Alex Canix ya anunciaron que van a ser papás, ahora sí se viene el bebé. Melody Luz confirmó su embarazo junto a una foto con Alex Canix sosteniendo el test positivo. La bailarina escribió, ahora sí. Se viene bebé. Con esta frase se alejó de las veces que habían insinuado estar esperando a su primer hijo en broma. Estamos muy felices, te esperamos con muchas ansias para mimarte y llenarte de amor. Te deseamos, te buscamos y te vamos a cuidar para siempre, escribió la futura mamá. Melody también le dedicó unas palabras a su pareja, gracias por tu compañía, cuidados. Paciencia, nunca me imaginé que fueras el papá de mi bebé, pero la vida nunca deja de sorprender y es lo que más me gusta de vivirla. El posteo contó con varias fotografías de la pareja. En las fotografías ella mostró su incipiente pancita y el cariño que está recibiendo por el futuro papá. También compartieron el video de la primera ecografía en la cual se escuchan los latidos del bebé. Te amo mi pingüí, hicimos nuestra mejor creación, expresó para concluir el gran anuncio. Rápidamente la publicación cosechó miles de likes y mensajes felicitando a ambos. Una de las primeras en hacerse eco de la noticia fue Charlotte Caniggia. La flamante tía escribió, los amo. Junto a una serie de emojis de corazón. Candia Ruggeri también se hizo eco del anuncio y aseguró, ay. Me muero de amor. Felicitaciones, bebés. Un rato después limitaron los comentarios de la publicación. Ya la panza no se puede ocultar más. Estábamos esperando el momento indicado para comunicarlo a nosotros. Hay algunos nefastos que se enteran y lo quieren contar antes de tiempo. O sea, cero respeto. Les recabió. Estoy muy feliz de haberlo compartido yo y poder vivirlo con ustedes. Dijo Melody en primer plano en una de sus historias de Instagram. Un rato después también usó su cuenta personal para continuar el descargo, no se gasten en buzar notas que no piensan pagar. Mi tiempo e intimidad son primordiales y más en este momento. Dos besitos porque tres es mucha plata. Atentamente, la mamu.